Waduh. Demen ati jani di TikTok, ada TikTok, beli sibet-sibet. Itu beli cash. Apa baru itu? Nih, baru pikirannya. Bumi seni, mana sih ada mengapresiasikan seni, kalau jani ada anu, berbuang di tengah, berbuang. Ini cuma Covid. Nih, bapak-bapak, ibu-ibu, diajak duduk, sini, duduk. Tawang dia apa kan begitu? PDP sih. Demen ati dadi domino kan iki, demen ati dadi domino. Makanya tidaknya domino 99%, maka tidaknya domino. Tapi kalau ini, ya, mungkin biasa, Bapak Bupati, Bapak Sekda, Wakil Bupati, cek éwah, pasti harus dari awal. Karena kesibukan anak orang. Éwah, jadi Bupati, Pak Bupati, ya. Tapi kita kemudian nih, Bang. Yang mau masuk SMP, SMA, dia harus ini, mau masuk kelas. Ini bapak ini mah, ini dia nabo sih. Kedua mah sih. Kedua mana? Karena mesti lapor. Masih lu sih. Beda rasanya. Ini kan orang muda ya. Beda rasanya. Cuan ya. Nah, yang mau isi-isi. Beda, saya kan dari waktu. Ini tadi betul. Wah, polisi, keras, beda, nih. Yang ada pelan lari. TPU. Saya nomor ini, ini beda. Boleh. Nomor PIN. Ini semua ini umur 80 tahun, sih, tak umur sekali. Masih. Hasilnya di mesin ya. Aduh, kalau enak, kalau enak. Maka dong, makanya lu ya lah, saya dulu mau berkreasi. Itu kan ya, sana mesin. Pokoknya punya seni, Gua bensin bisa pakai bang. Iya, soalnya kayak kan itu masih ada kan rekreasi dua langkah. Kayak kan seni gitu. Oke. Kan masih ada pilihan, udah memiliki option, kan? Oke. Pasar, Bang. Alun-alun. Kita lihat. Ternyata orang itu kita lihat. Ini. Ini yang Paling itu dia kena tegur. Bang, waktu 3 bulan. Ya, baru hari nang. Ini kan tegurannya. Nah, kita. Pasti itu. Ya udah ya, ini gimana ya? Cita, sih. Asal wajib kan. Soalnya ini bang. Mulai ke gaya. Mulai ke gaya. jadian, dia luhur ini, luhur, lupa, bah, sudah. Si luhur ini, luhur. Aduh, gimana ini, ini, ini. Iya. Si berdua ini, ini. Itu dulu, apa tuh? Dia jalan-jalan sekali ke Sentul ya. Tapi nggak boleh bawa HP. Iya. Aku ini mata yang bicara, bukan jari yang mengerti. Cukup jalan-jalan saja, nggak usah berlari. Karena kita sudah perjalanan bercepat lari. Tapi ini kok hijau? Awalnya hijau. Aing jelek hati, si aku itu begitu nih, kayaknya. Tampil dari dalam hari ulang tahun Kota Gianyar. Painnya itu, boleh tuh, aku kencang, enggak, enggak, enggak. Cari aja, enggak, boleh, udah, boleh. Boleh, udah, boleh. Ini udah, udah. Oh, lap yang rumah, pedas, udah. Ini saya ngawang. Apa? Ini bagian dinas, ya. Maksud ini. Bapak, Bapak Bupati, Bapak Sekda, Camat, baru pakai dinas. Cuma waktu umum, malam pakai dinas, langsung di Jangan takut itu. Apa teman? Aman cabut baju, udah, apa nih? Pakaian. Aman, udah, baju. Ya, wah. Udah. Dinas. Bukan pakai dinas. Pakai dinas ini. Aman sabut baju udah. Oh. Coba langsung. Pakaian. Ya, tuh. Oh. Aman. Gratis semua. Aman. Baju. Ya, wah. Udah. Tidak. Terus itu pakaian dinas ya, apa? Kok ada pakaian di tengah? Sok. Bilang sih ngomong. Iya. Bilang aja Pak Bupati. Hah? Ini betul tuh, Pak. Ibu. Oh, bangga. Ini ke kantor tuh, Pak, Pak, ya. Oh. Oh. Mungkin dulu kan yang kalau itu dulu proposal, pakai bungkus mesti proposal. Enak kan? Wah, ya. Saya perlu kalau proposal. Iya. Langsung, langsung proposal. Oke, siap. Wih, pakai juga. Pakai masa menang. Ini, Bu, Pak, pakaiannya, Bu. Dua sama dia. Sekali. Masa Pak Sekda menang? Sing. Iya, Pak Sekda satu kawin. Iya, udah pada ini lagi. Wih, iya. Rusake. Betul. Betul. Hah? Betul. Oh. Bupati ngijén, Bupati ngijén, Pak Sekda ngijén. Ketua dewan masa menang. Oh. Tuh, Pak, pakaiannya tuh. Oh. Ulian sing ngajak undang capel kami, Pak, jauh apa, ya. Loh, ini. Loh, ini tuh, jabat dia harus manis. Dicuci. Ini mau apa? Pamer lah. Wah, dicuci. Wah, dicuci. 2 bulan ini, RPM itu gede juga. Oh. Wah, masih sebentar ya. Ini bos sebenarnya. Cek, cek, cek. Wah, ya, belum mati. Kalau baris, pada hari. Ajak dadu, segar-segar. Mangga cak énggal kéné né. Terus, terus, cici kéné, jak cang, jak. Sol, sol, mana? Ilmu ni, aduh, satu, kebun ni, sida, ya, terus tahun 2024, kan? Tahun 2024, terus sebut sida, ini suara musik. Ini kalau pesuan suara aja, Pak, jadi kalau saya yakin. Suara, suara kuat. Ini sini, ini. Ya, sama orang yang masih. Ini kamu. Kumbung kucing tadi, kumbung sapi tadi, lirik tadi, bébék tadi. Lén iki kaya rumah ya, kucing lagi. Pergi 15 iki ya, terus tunas, kalau boleh, kami yang kesehatan. Apa itu yang namanya dunia di Gianyar makmur? Sehat, bos, satu. Ini lah awak rumah di Gianyar. Contoh, Pak Bupati, ini ikan paus, nonton-nonton nasi. Jadi nonton akan melestarikan seni, sing ini caranya. Pengantin bekal gudang ke Ida, ikan yang langan. Edengan di Bangko, bekal gudang ke Ida. Bisa. Iya. Yuk, ini. Lagu keserikan-serikan begini sih, kawan. Ini, ini di panggung sing nu madan Bapa Randa. Ini don penelaka melestarikan seni, ini pengelah tangkap tangkis akan. Itu bisa tangkap, bro. Itu bisa tangkap. Itu bisa tangkap. Tanah, tanah, tangkep, tangkep, sejenak mentangkep, garanti. Woi. Wes. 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 Nah, bolong. Nih, Bu. Bila mau kalau sing bisa, biar kita sing bisa. Biar dia umur di. Pak, Pak. Pak. Ayo. Hei. Ayo, habis. Sabepes mujib. Wih, sing ada, sing ada, sing ada. Hah? Sing nyawang nyatung-nyatung nang kan. Lén uruk ongkang sing begedi. Wih, bicara kan bisa kan nih. Lah iya sih ngomong nang orang, ayo bahagian. Eh, kan sing demen aja baris. Karena sebenarnya juga ribut. Naik, oh, demen, naik. Rencana sing kéné. Bukan sing gedé. Jadi yang gedé. Nah, jadi sing gedé. Sing gedé. Lain. Pilih aja dulu, ya. Pilih ini karena ibu ini aman-aman aktor, Bu. Hati. Atas, atas, kunci bombok, kok. Aku mau kayu. Asal modal ini bisa mati. Aku yang mulia kecil ratu, dasar. Aman sih, aman gini lelaku. Terus ini kan, kan ada ancaman. Burung ini kalau calon pertahanan tuh, dua kilo 2024. Ada siapa, Pak? Gue kalah. Ada aja, Pak, segar kanti 2024, tidak. Udah, apa program Pak Bupati di Gianyar, dia siap, ya, ya. Dan udah gitu, kamu yang bagus, saya bilang, ayah, kok. Né yén sing inklusi oleh Pak Bupati, cang tidak sing kene masalah. Tapi ampun, iki ora berpikir. Oh, ya, penting, nomor tiga, cang berpikir, tiga sih pikir, cang. Tapi pikir, pikir, cang. Oh, ini. Kacang cuma, pedas kacang cuma. Lagi ya? Jauh berkat ini. Ambil aja Yadi. Yadi, spesial lah. Iya, bisa. Jauh sih kena lagu, betul. Yang penting aku sebong jadi. Aku yang harus sebong promosi bisa jadi. Tapi jadi sih, nongol.